Hello, or as we say in Wales, my dog has no nose. How does he smell? Terrible. Now we've all heard that classic before, but how does it fare when it's translated i'r Cymraeg? Wel, yn gyntaf, mae rhaid i ni wybod y gair Cymraeg am smell. A dyna'r broblem. Is it a verb? Is it a noun? Yn ni yn y de, neu yn y gogledd? Wel, dwi yn y de, so to smell i fi yw gwynto. Gwynto, wrth gwrs, yn dod o'r gair gwynt, sef wind, ond yn y gogledd, ogleo maen nhw'n dweud. A mae ogleo yn dod o arogleo, sef the formal form of to smell. How does he smell? Sut mae'n gwynto yn y de, sut mae'n ogleo yn y gogledd? Os yn ni'n siarad am y smell, gwynt yn y de, neu ogla yn y gogledd. Now, by coincidence, ogla yn y gogledd was a B-side on one of Elvis's early singles. And of course, there's always the more formal Arogl or Aroglau. Now, in Welsh, the idiom can be quite complicated. Achos yn y Gymraeg, we say that a smell is on something or somebody. Mae gwynt drwg ar hwn, or mae ogla drwg ar hwn, which means this smells bad, but literally translated means there's a bad smell on this. Idiom arall yw clywed gwynt, neu clywed ogla rhywbeth. We'll literally hear a smell, which is handy really. There are a few smells that will be convenient to your coming. And if it's a sweet smell, we say per Arogl, which is the Welsh word for perfume. And if it smells bad, we say mae'n drewi. It stinks. Ond beth am y ci heb drwyn? Sut mae e'n gwynto? Wel, i ddweud y gwir, dyw e ddim yn gallu gwynto, oherwydd does dim trwyn ganddo fe. So, mae'n drist iawn, ond y cysur yw, y consolation, yw ei fod e ddim yn gallu arogli fod gwynt drwg arno fo.